product packaging really matter to you? Well, for me, it definitely does. And why? We'll discuss it here today in this video. Hello my precious people, what is up? Hope you all are doing very well. This is your girl Win and welcome to my YouTube channel The Sassy Leo. Guys, today's video is all about products packaging, whether it is skincare or makeup. We are going to cover it all here in today's video. Today we are not only judging products by their looks, but we are talking about hygiene, practicality and of course what I prefer and what matters to me. So this is going to be another this or that video, and if you want to know what are my preferences about the products packaging, then please make sure you watch this video till the very end. But before moving ahead, I would love it if you subscribe to my channel if you haven't already. And if you are seeing this face for the very first time, hi, I am the Sassy Leo Win, and I would also love it if you subscribe to my channel by clicking the underneath red subscribe button into grey and hitting the bell icon besides it. And now without any further delay, let's just get up and get going. Alright guys, here I have a list of 10 products packaging and I will address which one do I prefer. So starting with the very first one, minimalist versus cute packaging. Of course I am a minimalist person and I think जितने भी products मेरे पास है mostly skincare वो सारे ही minimalist packaging में है. And by minimalist I mean कि बहुत ज़्यादा कलर्स उनमें नहीं है. आई थिंक ज़्यादातर डुअल टोन में है, द बेस बीइंग वाइट एंड टेक्स्ट या तो ब्लू से है या फिर ब्लैक से है. सो या दैट काइंड ऑफ मिनिमलिस्ट आई एम टॉकिंग अबाउट. सो या ऑफ कोर्स आई एम अ मिनिमलिस्ट पर्सन. आई लाइक मिनिमल थिंग्स. सो या नंबर 2 कम्स पंप टोनर और जार टोनर. सो ऑफ कोर्स पंप टोनर, बिकॉज जब हम जार टोनर को ऐसे हमारे पाम में पोर करते हैं तो सम ऑफ इट स्लाइड्स डाउन, सम ऑफ इट फिंगर्स के बीच में चला आता है, बिकॉज ऑफ कोर्स वी आर नॉट वेब्ड हैंड्स एंड फीट काइंड ऑफ पीपल. सो या आई ऑलवेज प्रेफर पंप टोनर. अभी तो गर्मियाँ चल रही हैं, सो समर सीजन्स में जब वो ठंडा ठंडा टोनर you spray on your face and the relief it gives, amazing. So yeah, pump toner. Number 3 comes eyebrow pencil or eyebrow powder. Unpopular opinion, but I love eyebrow powder because मैंने ये पर्सनली एक्सपीरियंस किया है कि जब मैं पेंसिल को अपने आईब्रोज पे ग्लाइड करती हूँ उस फ्रिक्शन से आईब्रो हेयर भी निकल आते हैं, बिकॉज माई आईब्रो हेयर गेट्स पुल्ड ऑफ and I don't like that. So I always prefer a brow powder because we just need to stamp it like so and we are done. Also eyebrow powder जब use करते हैं तो it is very quick. So yeah, eyebrow powder. Moving ahead, we have transparent versus opaque packaging. Well, transparent packaging, because opaque packaging में we are blindly using our products and transparent packaging में we tend to keep note कि हम कितना प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं ऑन अ डेली बेसिस. आजकल ट्रांसपेरेंट पैकेजिंग में एक नया ट्रेंड आ रहा है कि द बॉटल इज़ ट्रांसपेरेंट और मे बी ट्रांसल्यूसेंट, लेकिन उस पर जो उन्होंने लेबल या स्टिकर लगाया है फॉर द ब्रांडिंग पर्पस वो पूरा ही पैकेजिंग को कवर कर लेता है. एंड आई डोंट रियली लाइक दैट, बट या आजकल वैसे ही आ रहा है. सो आई डोंट रियली लाइक कि हम ब्लाइंडली हमारा प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हों एंड इट गेट्स यूज्ड अप क्विकली. सो नॉट रियली अ फैन ऑफ दैट ट्रांसपेरेंट पैकेजिंग. नेक्स्ट इज ट्विस्ट अप लिप बाम और स्क्वीज ट्यूब लिप बाम. वेल, आई हैव यूज्ड बोथ ऑफ देम एंड आई लाइक बोथ ऑफ देम. सो yeah, I don't have a problem with both of these because lip balm is a personal kind of thing. I do not share my lip balms and lipsticks and all those stuff. So yeah, I don't really have a problem with both of them. And in neither of them we tend to waste our products. So yeah. Next is single eyeshadow pot or multi-pan eyeshadow. Definitely a multi-pan eyeshadow because I feel कि multi-pan eyeshadow में you get the full palette जिसमें
काफ़ी ज़्यादा कलर की रेंज रहती है एंड आई फील कि सिंगल पॉट आई शेडो थोड़ा सा एक्सपेंसिव जाता है, ऑल्दो यू गेट द प्रोडक्ट क्वांटिटी मोर, but when we are traveling I feel ki multi pan eyeshadow is more convenient than the single pot eyeshadow. So yeah, next comes loose powder jar or pressed powder. Definitely pressed powder because I feel कि loose powder बहुत ज़्यादा finely milled होता है and because it is loose हम जब उसे use करते हैं तो we tend to waste the product which I don't really like. I have seen कि pressed powders थोड़े ज़्यादा expensive होते हैं, so I don't really like to waste any product, be it expensive or affordable. And about pressed powders, I feel compacts are the best because they give you coverage nowadays, powder foundations, and also you don't tend to waste it that much. So yeah, I'm a pressed powder girly. Next comes airless pump or regular pump bottle. I do not prefer airless pump. I have one product I think जो मैं airless pump वाला यूज़ कर रही हूँ and that is the kojic acid cream. And I don't like its packaging only because it is fully opaque packaging. And next thing कि उस एयरलेस पंप में समझ ही नहीं आता कब वो ख़त्म हो जाता है. मे बी इट इज़ गुड फॉर द प्रोडक्ट बट आई डोंट रियली लाइक इट बिकॉज जो मैं यूज़ करती हूँ उसकी जो बॉटल है दैट इज़ सो स्टिफ एंड रिजिड. I am not even able to cut the bottle and I end up throwing the product not knowing whether I have used it fully or not. So yeah, that is my issue with airless pump packaging. Now I know that it is extremely good for the product that is stored inside it, but I also do not like the fact that I am just blindly using it and then throwing it away without even knowing whether I have used the product completely or not. Next up we have tube packaging or jar packaging. Well, I love both of them because दोनों भी पैकेजिंग में we know and we tend to use 100% of the product that we purchased, we paid for. So tube packaging is amazing क्योंकि जब हम ट्यूब को squeeze करते हैं and product आना बंद हो जाता है, we can definitely and very easily cut it apart and इसमें बहुत सारा product already होता है. So yeah, tube packaging is great. Same is the case with jar packaging. बट अगेन आजकल एक ट्रेंड आ चुका है कि जो प्लास्टिक जार्स होते हैं उन जार्स में से वी कैन डेफिनेटली यूज़ द होल ऑफ द प्रोडक्ट एंड हमें नोन होता है विदाउट इवन ओपनिंग कि इसमें कितना प्रोडक्ट हो सकता है, हम अंदाज़ा लगा पाते हैं. बट आजकल मैट ग्लास जार पैकेजिंग आती है एंड वी नो दैट दिस इज़ द साइज ऑफ द जार, लेकिन प्रोडक्ट सिर्फ इतना ही होता है. So what about the remaining this much of the volume of the jar? इतना जार है, इतने में ही प्रोडक्ट है, बट जार का साइज इतना है. So what about the remaining this? This is nothing but only and only glass. And glass packagings though very environment friendly, but we know कि उसमें cost ज़्यादा होता है. So all in all, jar packagings are also good because we definitely make the full use of the product. Lastly comes lab-based skincare or cosmetic skincare. I prefer lab-based skincare anytime, anywhere. It is the best I feel क्योंकि लैब बेस्ड स्किन केयर में दे डू ऑल द टेस्ट्स इन द लेबोरेटरीज, दे सी वेदर द इंग्रेडिएंट्स they are using are safe or not. Being a chemist myself, I feel that when I am choosing a specific ingredient, I should purchase something जिसमें proper thorough testing हो रखी हो ingredients की. I prefer lab based skincare over cosmetic skincare. So yeah, this was our last one. And now you tell me, does packaging actually matter? For me, definitely it's a yes, it does matter. Not just for the aesthetics but also for its practicality and hygiene. This was all about my views about which product packaging do I prefer. Now it's your turn. Do tell me in the comments
what product packaging do you guys prefer? And with this we come to an end of today's video. If you like such kind of videos, then please give it a big fat thumbs up, share as much as possible, subscribe to my channel and follow me on all my socials. Link in the description bar below. Also write down in the comment section what do you want to see next. Remember, your wish is my command. Until then, this is me Vin signing off. I shall see you all in my next video. Bye.